Tu somnoles, ta vie dort. Si tu dors, ta vie ronfle fort. Réveille-toi, bouge ton corps. Le succès fut ceux qui dorment dehors. Tu consules et non sur les parents. Mais sans effort, c'est du vent. Le monde avance, il ne t'attend pas. Tu somnoles, ta vie dort. Si tu dors, ta vie ronfle fort. Je suis Georges Kamsu. Depuis 30 ans, je sers Dieu à travers la musique. Aujourd'hui, une nouvelle étape commence. Je lance le label Saveur Musicale pour toucher encore plus de vie à travers la musique du royaume. L'album est prêt. 11 chants inspirés, porteurs de vie. Tu peux devenir partenaire de ce projet à partir de 100 000 francs CFA. Écris-nous sur WhatsApp au 6 78 60 02 17. Ensemble, faisons entendre la voix du royaume.